Stop Junta, building better Africa. Kupita kupatsirana zomwe zikuchitika kuno tsiku la lero pamene ndithu president awalumbiritsa amene ndi apita Muthalika. Tili ndi akondwani pali Kachamba. Yes. Ngwira. Yes. Takulandirani. Tathokoza kwambiri. Mwakhala ndithu mukulimbikitsapo kufunikira kuti anthu adzikhala patsogolo chita business zosiyanasiyana. Yes. Mwina chimene mungapemphe kuti chichitike kumbali ya boma lomwe lalowali ndi chani kwenikweni? Choyamba ndi zinthu zomvetsa chisoni kwambiri kunena kuti mwina nkhani yomweyo timangokamba ku Malawi. Ndiko zopereka chisanzo. Mafuta ophikira panopa mtengo ndi zingati. Mona kuti 20 liters 100 chaka 1000. Komatu mafuta ophikira omwewa ndionena kuti wina sakhoza opanga. Kungolima sunflower kapena nteza kamashini kungofinya mafuta tani atuluka. Chilipo chifukwa chonena kuti Malawi mpaka na mafuta akachoke kunja. Now mafuta ophikira omwe aja ukamapanga mafuta ophikira zosala zake zija timapangira sopo mafuta ozola zakudya za nkhuku ndiko zoti chimozi chabe kulima products ambirimbiri ndiye chimene ineyo ndikulakalaka nditaona chonena kuti tipange emblas manufacturing tiyambe kupanga zinthu maife tokha osadalira zungu sizimafuna kuti mwina mpaka na degree kapena PhD masters kuti upange mafuta munthu oti ngakhale form 4 certificate alibe kungomuuza tobwanyapa ikamonteza mafuta tani atuluka ndiyo chofunika kupanga chonena kuti kumpoto tikhaini magulu ma cooperative pakati kumwera kuna kulikose apangidwe trend mashino opangira mukati mafuta awa ena Professor Bingwa Muthalika anabweresa kale zili konkulo kumawe zingokhala tizizuse zimene zija kupatulapo apo tilimbikise ubale ndi makampani akunja siku chose tikhoza opanga pa nthawi imodzi ngati Malawi ya ndiye chimativuta pena pake timaona ngati kuti entrepreneurship ndiye kuti zonse tipange ife tokha Malawi pali zina sitingapange pafunika mwenye pafunika machaina pafunika azungu tikhaye ndi ubale wabwino chimene chocho china nchonena kuti tigwire ntchito bwino kwambiri poonetsetsa unena kuti pakhale nchizungu timati political will adindo kuntundako akhale ninja lona kuti ntiyambo kupanga ife tokha chimavuta mlomo nchonena kuti pamakhati ma commission wina wandale aona kuti sopo tipange tokha kuno tikapanga tokha sindidyapo chili bwino sopo ndikatenge ku Zambia kumene koko ndiwauza kuti muzibweresa wanu kwa chandiyanga ndiye kuti zopangidwa munomo salola azingotani azingopondereza anthu ovutika ndi anthu amene tili a Malawi ife ndiye chimene ndikufuna kwambiri nchonena kuti manufacturing kuloko ku Malawi tipange munaonapo tinaphunzitsa anthu ndipo Malawi Bureau of Standard mpaka ina zapanga register 101% jump ya local manufacturing ma products amene anthu amapangawa anali certified ndi MBS standards zili bwino ndiye tingowathandiza kuti athamange. Mungati tilimbizaponso mtumbuka mwahuno mlongozi wasono wapita Muthalika waphalapo kuti yayi wakukhumba kuti charo chino chiweso makale yayi apa limakulasho mene chakwamba na wakonga chimene chifati president wangu wamanya pita okuyoya wakacha pala wayowoya chinthu chokuchifiska icho ngupempha ine nchakuti kuchumphira mwa iwa bwana president tilimbikisike kwamba kupanga vinthu mwaiseteka pali vinthu vinyake vakutingatulana kuwaro yayi vikhwezga na soni uwo mafuta ya kuphaka sopo mbwe mafuta ya kuphikira mpaka vifakafime kuwaro mvakhwezga soni na hivi mapensuro ine yati kulembera ya vima granite vake vinanandi uku kumaningunde kulilongo uku njifo cha vichitigula mapensuro kuwaro so pali vinthu vinali vatingapanga ndipo tilimbikisike kuti chuma chitu chiwereremo nadi yaonga chomene yewo amene ndithu ndi akondwani Kachamba chirwa makamaka Ngwira kufotokoza apo zokhudza chiyembekezo chawo chomwe ali nacho makamakanso pa nkhani yokhudza utsogoleri watsopano apita Muthalika. So one of the key people and a critical stakeholder in the elections was PDP and kuno kula PDP president akondwani Nankhumwa. Your Excellency tikulandireni. Zoma kwambiri. Ndakuona ni chakummawa kuja mpaka mafika masana. Zonani. Tetetetu. Kunali kofunika banje inu ngati mtsogoleri wa chipani cha ndale kubwera kuno kudzakhala nawo pamwambo wakulonga pamene. Kunali kofunika kwambiri kwambiri nene kuti mine was a special invitation from the president that please come, let's be together. So I thought it wise to come and attend the event. This is a natural event. The event yonena kuti no yatsiko lonse kaya vuto ndi chani kaya tonse tili ndi azipani zosiyana-siyana mipingo yosiyana-siyana
chomwe chimafunika kuti pa nthawi ngati ino tizibwera pamodzi ndi kukhalira limodzi pamavuto pa mtendere pokondwerera tioneka kukhala limodzi. Anankhumwa inu munapikisana ndi Mutharika, munagwirako nawo ntchito limodzi mboma komanso kuchipani cha DPP chitatuluka mboma. Kuchokera pano 2025 mpaka 2030 pa nthawi ya utsogoleri wawo, inu ngati chipani mukudzipereka motani kapena mukhale muli mbali inayi checks and balances? Kukhala zipani zosiyana sikutanthauza kuti sungagwire ntchito yothandizira njira ina iliyonse. Ine ndikukhulupirira kunena kuti zipani zonse zikuyeneka zigwirane manja mdziko muno. Chipani cha PDP chokha kakuli zipani zanje UDF, UDM kufuneka kuti mwina athandizire bomali kuti bomali ligwire bwino ntchito zake. Chifukwa tikachitenga kuti ayi tisasitiri mboma mwina ku opposition iko kuli maluso ena ake omwe aliko abwere maluso aja athandizire apereke ma advice osiyana-siyana. Ndeno sitinganene kuti atiyeni chifukwa ndi a DPP tiyasire tokha ayi tiyeni tigwirane manja pomwe akufuna kuti athandizidwe ndi zipani zosiyana-siyana tipemphe zipanizo kuti zivomere kutero. Kutsiriza kulankhulana kwathu, atsogoleri mwamva zimene ayankhula ajena ansako komanso a president akamba president zothana ndi katangale komanso mofuna kulimbikitsa umodzi. Katangale ndi kubweretsa umodzi ndi uthenga omwe inu nthawi yanu kampeni mumalimbikitsanso. Mwina uthenga kwa Malawi moyankha zimene anena a Mutharika? Kwambiri ndi ayamikire kwambiri a president Mutharika pa speech imeneyi ayankhula mwamphamvu. Zomwe ayankhula zija zakhawiru zagwiradi ntchito dziko lino likhoza kukonzedwadi. Ndikuwuzani pano mmene anenera muchandizona dziko lino chuma chasokonekera, chuma cha Malawi chinasokonekera, anthu ku Malawi kuno alibe chiyembekezo kuti kodi kuchoka pano kupita kuti panga bwanji. Koma mmene anenera muja chifukwa nkutheka kuti mwina analipo anthu ena muchipani cha DPP mo omwe amaona kuti ifeyo ndi nthawi yathu tinotalowa mboma tikaononge tikabe tikapange chani pita mphale yauti ayi nthawi imene kulibe ukapanga zimenezo sindikuyang'ana nkhope ndithana nawo. Ndiye zimene zija ndi zomwe mwina mwake anthu ife ngati zipani zina tizitsatira kuona kuti kodi chomwe anayankhula president chimene chilili mmene mphamvu yake zililimo kodi chikuchitikadi. Choncho ayankhula bwino, ine ndikukhulupirira kuti zimene zichitika kufuna kukonza dziko la Malawi. Mr. President, thank you so much. Thank you very much. Thank you. Awa ndi akondwani nankhuma ndi president wa chipani cha PDP. Tsatsani malonda anu pa machanelo awa. Makosana with 100 plus subscribers. BS Malawi with 100 plus subscribers. Hot 265 with 90,000 plus subscribers. Sam Mavita with 100 plus subscribers. AMTV Malawi with 50k plus subscribers. Malawi Trends TV with 50k plus subscribers. Dreams Media with 20k plus subscribers. Mpongwe Pongwe with 80k plus subscribers. Crab Junta with 40k subscribers. Komanso Umata Daily with 10k plus subscribers. Ndipo mutakulipeza kudzera pa Malawian YouTubers Association Maya. Utenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Tilumikizeni kudzera pa email iyi officialmaya265@gmail.com.